Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, berjumpa lagi kita di petang hari ini dalam ayat dan hikmah surah Al-Furqan. Ini adalah perjumpaan kita yang kelima untuk mempelajari surah ini, dan insyaAllah petang hari ini kita akan membaca ayat yang ke-15 hingga ayat yang ke-19. Sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan nota tafsir Ibnu Katsir, atau lebih tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dan tuan-tuan dan puan-puan pun boleh sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk kita tengok pada ayat yang tengah kita pelajari dan juga ayat-ayat lain yang berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa soalan, ada apa-apa kemusykilan, soalan boleh ditulis melalui chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan pun boleh terus bertanya dengan membuka mikrofon selagi soalan yang tuan-tuan dan puan-puan tanyakan berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas, berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Ayat yang insya-Allah kita akan pelajari adalah ayat yang ke-15 hingga ayat yang ke-15. Pada nota yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan boleh ianya dijumpai pada muka surat yang ke-18, atau jika tuan-tuan dan puan-puan hanya muat turun nota yang saya kongsikan semalam, maknanya ia ada pada muka surat yang pertama, pada muka pertama dalam nota itu. Surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, surah yang diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Dan ia boleh kita jumpai dalam susunan yang ke-25 di dalam mushaf Al-Quran. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah mengambil peringatan, pengajaran dari Al-Quran yang membezakan antara keimanan dengan keingkaran. Allah namakan Al-Quran sebagai Al-Furqan, pembeza antara yang benar dengan yang salah, antara yang hak dengan yang batil, antara iman dengan kekufuran. Dan isi kandungan dari surah Al-Furqan boleh kita bahagi menjadi dua isi kandungan utama. Mula dari ayat 1 sehingga ayat yang ke-9, Al-Quran adalah Al-Furqan, pembeza dan pemberi peringatan. Dan kemudian mula dari ayat yang ke-10 sehingga akhir dari ayat surah Al-Furqan ini, yaitu ayat 77, adalah berkaitan dengan keimanan akan akhirat. Dan apa kesan dari keimanan kepada akhirat ini? Bagaimana balasan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan bagi orang-orang yang beriman dan bagi orang-orang yang mengingkarinya. Ini dua isi kandungan utama dari surah Al-Furqan. Jika kita perincikan bahagian yang kedua, itu mula dari ayat yang ke-10 sehingga ayat yang ke-77, kita boleh perincikan ia kepada beberapa poin berikut. Yang pertama, mula dari ayat yang ke-10 sehingga ayat yang ke-20, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan tentang keingkaran, kekufuran orang-orang musyrik, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan bagaimana
keadaan manusia nanti di akhirat. Pada bahagian yang kedua, orang-orang yang tidak beriman, orang kafir akan sentiasa mencari-cari alasan, akan memberi alasan untuk menolak seruan dakwah para nabi dan rasul. Ia ada pada ayat 21 hingga ayat 29. Manakala pada ayat 30 hingga ayat yang ke-60, setiap nabi mesti akan berhadapan dengan orang-orang yang ingkar, dengan orang-orang yang tidak beriman, dengan orang-orang yang menentang kebenaran. Dan pada bahagian akhir dari surah yang mulia ini, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang sifat yang patut ada pada diri kita, hamba-hamba kepada Allah. Yang Allah Subhanahu wa taala namakan mereka di dalam surah ini dengan Ibadur Rahman. Semoga kita boleh istiqamah mempelajari surah ini sehingga masuk kepada pembahasan Ibadur Rahman, sifat-sifat mereka yang dengan kita mempelajari sifat-sifat tersebut, semoga kita masuk dalam himpunan orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala banggakan mereka dengan menamakan mereka sebagai Ibadur Rahman. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini ayat yang ke-15 sehingga ayat yang ke-19. Kita akan baca terjemahan ringkas dari ayat-ayat ini dan kemudian kita cuba untuk mengupas kandungan yang ada di dalamnya berasaskan kepada apa yang ditulis oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Pada ayat yang ke-15 Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul adzalika khairun am jannatul khuldi allati wu'idal muttaqun kanat lahum jazaa'an wa masira lahum fiha ma yasha'una khalidin kana 'ala rabbika wa'dan mas'ula. Bertanyalah kepada mereka, wahai Muhammad, adakah azab siksa neraka yang Allah telah sebutkan di dalam ayat-ayat sebelum ini yang demikian itu lebih baik atau syurga yang kekal? Mana satu yang lebih baik? Adakah neraka yang telah Allah sebutkan di dalam ayat-ayat sebelumnya ataukah syurga yang membawa kepada kebahagiaan yang berkekalan yang dijanjikan kepada orang-orang yang bertakwa? Syurga yang sedia diuntukkan bagi mereka sebagai balasan dan tempat kembali. Mereka beroleh di dalam syurga itu bagi apa yang mereka kehendaki, mereka pula kekal di dalamnya. Balasan yang demikian adalah satu janji yang dijamin oleh Tuhanmu, lagi dipohonkan dan dituntut dalam doa-doa kita semua. Berkaitan dengan ayat ini, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullah berkata, Allah berfirman, wahai Muhammad, inilah yang telah kami ceritakan kepadamu tentang keadaan orang-orang yang celaka. Ini tentunya merujuk kepada apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan pada ayat-ayat sebelumnya. Allah menceritakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala campakkan ke dalam neraka. Orang-orang yang neraka telah pun menunggu mereka dengan penuh kemarahan yang dihimpunkan ke dalam neraka Jahannam. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir ringkaskan kepada kita apa kandungan yang ada pada ayat-ayat sebelum ini yang telah kita bahas dalam pertemuan yang lepas. Imam Ibnu Katsir berkata, neraka akan menyambut mereka, orang-orang yang kafir itu, dengan wajah yang muram, dengan penuh kemarahan dan keluh kesah. Mereka akan dicampak ke dalam tempat yang sempit, diikat, tidak dapat bergerak, tak boleh meminta pertolongan atau melarikan diri dari apa yang tengah mereka alami, yaitu azab yang berkekalan di dalam neraka. Adakah semua itu lebih baik? Ataukah syurga yang Allah janjikan kepada orang-orang yang bertakwa? Adakah ini lebih baik? Yaitu keadaan neraka seperti yang Allah sebutkan di dalam ayat 14, dalam ayat 13, pada ayat 12, pada ayat 11, pada ayat sebelum ini. Adakah keadaan di akhirat seperti itu lebih baik? Ataukah
surga yang kekal abadi yang Allah janjikan kepada hamba-hambanya yang bertakwa. Surga telah disediakan untuk mereka sebagai ganjaran dan tempat kembali atas ketaatan mereka masa mereka hidup di dunia ini. Pada ayat yang ke-16 Allah Subhanahu wa taala sebutkan lahum fiha ma yasha'un. Mereka beroleh di dalam surga itu apa yang mereka kehendaki. Apa yang mereka mahu Allah Subhanahu wa taala sediakan. Apa yang mereka inginkan Allah Subhanahu wa taala berikan. Imam Ibnu Katsir berkata, di dalamnya mereka mendapatkan apa sahaja yang mereka inginkan dari makanan, minuman, pakaian, tempat tinggal, kenderaan, pemandangan yang indah, dan lain-lain yang tidak pernah dilihat oleh mata, didengar oleh telinga, atau terlintas di hati sesiapapun. Apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir di sini, ia adalah kutipan dari hadis Nabi SAW yang Nabi SAW menceritakan tentang surga, bahwa di dalam surga Allah telah menyediakan kenikmatan mala aina ra'at wala uzuna sami'at wala khatara ala qalbi bashar, yang bermaksud kenikmatan-kenikmatan yang telah Allah sediakan di dalam surga adalah kenikmatan yang tidak pernah ada mata yang memandangnya, tidak pernah ada telinga yang mendengarnya, tidak pernah terlintas di dalam hati sesiapapun. Semua yang manusia bayangkan tentang surga, surga tidak seperti itu. Semua kenikmatan yang manusia bayangkan tentang kesenangan-kesenangan dan kenikmatan di dalam surga, surga tidak seperti yang dibayangkan oleh manusia. Itu yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fiha ma la aina ra'at wala uzuna sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Khalidin, sesiapa yang dah masuk ke dalam surga, maka mereka akan berkekalan di dalamnya. Siapa yang telah masuk ke dalam surga, mereka akan berkekalan di dalamnya. Adapun neraka, ada sebahagian manusia yang akan berkekalan hidup di dalam neraka. Ada sebahagian dari manusia yang hidup sementara waktu di dalam neraka untuk menebus dosa-dosa mereka, dan mereka akan diperkenankan satu masa oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dikeluarkan dari dalam neraka dan dimasukkan ke dalam surga. Tetapi siapa yang dah masuk ke dalam surga, maka dia telah mendapatkan kenikmatan yang terbesar. Dia telah mendapatkan kenikmatan yang besar. Dia akan berkekalan selama-lamanya di dalamnya. Fama zuhzi'a 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Sesiapa yang dijauhkan dari api neraka dan dimasukkan ke dalam surga, maka sungguh dia telah mendapatkan kejayaan. Itu yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam surah Ali Imran. Kembali kepada ayat ini, Al-Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan bahagian akhir dari ayat yang ke-16. Beliau mengatakan, dan ini adalah di antara janji-janji yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka, kepada orang-orang yang beriman, kepada orang-orang yang bertakwa, dan di antara kurnia dari Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Oleh itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, kana ala rabbika wa'dam mas'ula. Alasan yang demikian adalah satu janji yang dijamin oleh Tuhanmu lagi dipohon dan dituntut. Ia mesti berlaku dan ia mesti menjadi nyata. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkataan wa'ad yang bermaksud janji. Itu adalah janji dari Allah Subhanahu wa taala. Allah menjanjikan surga bagi hamba-hambanya yang bertakwa. Allah menjanjikan surga bagi hamba-hambanya yang beriman. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan bagi mereka lahum fiha ma yasha'un. Bagi mereka di dalam surga tersebut apa sahaja yang mereka mahu, apa sahaja yang mereka inginkan, apa sahaja yang mereka kehendaki. Itu maksud dari perkataan
wa'dan. Wa'ad itu janji dari Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala juga sebutkan perkataan mas'ul. Perkataan mas'ul ia boleh bermaksud dipinta, dipohon. Maksudnya adalah hamba sentiasa memohon perkara itu. Ia adalah janji yang sentiasa dipohon oleh hamba. Ia adalah janji Allah yang sentiasa diminta oleh hamba. Hamba, kita sebagai hamba, sentiasa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala syurga. Kita sebagai hamba sentiasa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala kebaikan akhirat. Ini diantara makna dari perkataan mas'ula. Maka perkataan wa'ad bermaksud janji, janji dari Allah Subhanahu wa taala. Dan perkataan mas'ul bermaksud dituntut, dipohon, diminta. Maknanya kita sebagai hamba sentiasa memohonnya. Kita sebagai hamba sentiasa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu hari Nabi SAW bersama dengan sahabat baginda Mu'adz bin Jabal radhiyallahu an melintasi satu tempat dan menjumpai ada seorang sahabat Nabi SAW yang tengah berdoa. Kemudian sahabat tersebut mengadu kepada Rasulullah SAW dengan mengatakan bahwa saya tidak pandai untuk berdoa seperti Nabi SAW atau seperti sahabat baginda Mu'adz bin Jabal. Dia mengatakan saya tak pandai berdoa sebagaimana Nabi pandai berdoa. Lalu Nabi SAW bertanya kepada sahabat tersebut, apa yang kau pohon kepada Allah? Sahabat itu menjawab, aku memohon kepada Allah syurga. Aku memohon syurga dan aku meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada api neraka. Lalu Nabi SAW mengatakan kepada sahabat itu, kami pun berdoa seputar itu juga. Maknanya banyak apapun yang kami doa, intinya adalah agar kami dijauhkan dari neraka dan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam syurga. Ini makna pertama yang kita boleh fahami dari perkataan mas'ula yang ada di dalam ayat ini. Syurga adalah janji dari Allah. Janji yang dituntut, yang dipohon oleh hamba. Allah Subhanahu wa taala berjanji dan hamba sentiasa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkannya. Syurga adalah janji dari Allah dan kita sentiasa meminta apa yang Allah Subhanahu wa taala janjikan. Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya juga menyebutkan bahwa di antara makna yang terkandung di dalam perkataan mas'ul adalah ia mesti berlaku, ia mesti menjadi nyata. Ia mesti berlaku, ia mesti menjadi nyata. Maknanya, ikut kepada makna yang kedua ini, dalam ayat ini tiada kaitannya dengan doa kita. Jika maksud dari wa'dam mas'ula adalah janji yang mesti terjadi, janji yang mesti akan menjadi kenyataan. Jika itu maksudnya, maka tentunya ia tidak berkaitan dengan doa, tapi ayatnya bukan melarang kita untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah berjanji dan kita telah meminta apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bolehkah kita meminta sesuatu yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, atau kerana Allah telah menjanjikan perkara itu maka kita tak perlu menuntutnya kepada Allah Subhanahu wa taala? Di sini ada satu perkara yang mesti kita pahami berkaitan dengan maksud dari menuntut sesuatu dari Allah Subhanahu wa taala. Menuntut kepada Allah Subhanahu wa taala adalah menzahirkan diri bahwa kita adalah hamba yang tidak memiliki kuasa. Menuntut kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, maksudnya adalah kita menzahirkan diri bahwa kita lemah di hadapan Allah. Kita menzahirkan diri bahwa kita tidak memiliki kuasa, kita tidak memiliki upaya
jika tidak dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Menuntut dan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala bukan mengingatkan Allah. Takut dia terlupa. Bukan itu. Berbeza dengan ada seseorang yang berjanji kepada kita. Bos berjanji kepada kita untuk memberikan sesuatu, maka setiap masa kita akan ingatkan dia. Bos, ingat kita janji itu. Tuan, ingat kita hari itu Tuan pernah cakap ini, pernah cakap itu. Maka kita menuntut, kita meminta sebab dia adalah manusia yang boleh lupa akan apa yang telah dia janjikan. Tapi Allah Subhanahu wa taala yang telah berjanji, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan lupa dan Allah tidak akan mengingkari janji. Lupa bukan sifat Allah, mengingkari janji bukan sifat Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala ketika kita berdoa kepadanya, menuntut kepadanya bukan tuntutan dengan maksud mengingatkan Allah akan sesuatu yang dia boleh jadi terlupa. Tapi berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala meskipun ada sesuatu yang telah pasti. Berdoa kepada Allah meskipun ada sesuatu yang telah pasti adalah kita menzahirkan bahwa diri kita adalah hamba kepadanya. Kita menzahirkan bahwa kita lemah di hadapannya. Kita menzahirkan bahwa kita cinta kepadanya. Kita menzahirkan bahwa kita sentiasa berhajat kepadanya. Bukan menuntut Allah untuk mengingatkan Allah. Jika menuntut maksudnya adalah mengingatkan Allah Subhanahu wa taala, takut jika dia lupa, maka itu bukan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang banyak lupa adalah kita. Maksudnya kita tuntut diri kita sendiri untuk menunaikan hak-hak kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kana ala rabbika wa'dam mas'ula. Surga adalah sesuatu yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada apa yang Allah janjikan itu dialah sesuatu yang kita sentiasa pohon, kita sentiasa tuntut, kita sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Atau makna yang kedua, surga adalah janji yang Allah Subhanahu wa taala berikan dan janji tersebut mesti akan ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita berpindah kepada ayat yang ke-17. Ya, dalam nota tuan-tuan dan puan-puan boleh jumpai pada muka surat 20. Wa yauma yahsyuruhum wa ma ya'buduna min dunillah fayaqulu a antum adlaltum ibadi haula'i am hum dhallus sabil. Dan ingatkanlah hari di mana Tuhan menghimpunkan mereka, orang-orang yang tidak beriman itu, dan makhluk-makhluk yang mereka sembah yang lain dari Allah. Lalu Allah bertanya kepada makhluk-makhluk yang telah dipuji dan disembah itu, adakah kamu yang telah menyesatkan hamba-hambaku itu, atau mereka sendiri yang tersesat jalan? Maknanya, di akhirat nanti semua akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua manusia akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebahagian dari manusia adalah para nabi. Sebahagian dari manusia adalah para rasul. Sebahagian dari manusia adalah orang-orang yang saleh. Sama ada orang-orang yang saleh daripada umat nabi-nabi terdahulu, atau orang-orang yang saleh daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan, ada nabi yang oleh sebahagian manusia dijadikan sebagai Tuhan. Di antara nabi yang Allah utuskan, ada nabi yang dijadikan oleh sebagian manusia sebagai Tuhan. Nabi Isa misalnya. Maka Nabi Isa ketika dibangkitkan nanti di akhirat, akan ditanya di hadapan orang-orang yang menganggap dia sebagai Tuhan. Adakah engkau, wahai Isa, menyeru mereka untuk menjadikan kamu sebagai Tuhan selain Allah? Tentunya Nabi Isa akan menjawab, tidak, mereka sendiri yang melakukan perkara itu. Demikian juga nabi-nabi yang lain, jika ada, demikian juga orang-orang yang saleh
daripada umat nabi-nabi terdahulu ataupun daripada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika ada yang menyembah mereka, sudah tentu orang-orang yang saleh tersebut bukan mereka yang meminta untuk dijadikan sebagai Tuhan. Bukan mereka yang menyeru kepada umat manusia untuk menyembah mereka. Kisah umat Nabi Nuh misalnya. Kisah umat Nabi Nuh misalnya yang telah membuat patung yang asalnya patung tersebut dibuat untuk mengenang kebaikan orang-orang yang saleh. Tetapi kerana bisikan-bisikan syaitan, tetapi kerana kejahilan yang ada pada diri mereka, tetapi kerana sudah jauh tempoh masa antara generasi terdahulu dengan generasi kemudian, maka mereka menjadikan patung-patung itu sebagai Tuhan yang mereka sembah selain dari Allah Subhanahu wa taala. Adakah orang-orang saleh tersebut yang meminta mereka untuk membuat patung? Tentu tidak. Adakah orang-orang saleh itu yang meminta mereka untuk menjadikan mereka sebagai Tuhan-Tuhan selain Allah, sebagai sesuatu yang mereka sembah selain Allah? Sudah tentu tidak. Maka ayat-ayat ini Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada kita perincian tentang perkara itu. Wa yauma yahsyuruhum wa ma ya'buduna min dunillah fayaqulu a'antum adlaltum ibadi haula'i am hum dhallus sabil. Qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dzikra wa kanu qauman bura. Mereka menjawab, Maha suci Engkau, wahai Tuhan kami. Sudah tentu tidak patut bagi kami mengambil sesiapapun yang lain daripadamu sebagai pelindung yang disembah. Dan tidak patut juga kami menyuruh orang untuk menyembah kami. Tetapi Engkau, wahai Tuhan kami, telah melimpahkan kemewahan kepada mereka dan kepada datuk nenek mereka sehinggalah mereka lalai dan menjauhkan diri mencuaikan ajaran agamamu. Dan jadilah mereka kaum yang binasa. Ini diantara apa yang akan dijawab oleh para nabi yang disembah selain Allah. Ini yang akan dijawab oleh orang-orang saleh yang disembah oleh manusia, dijadikan sebagai Tuhan selain Allah. Mereka akan menjawab dengan jawaban, tidak patut kami menyembah selain Allah dan tidak patut kami disembah selain Allah. Ayat yang ke-19, ayat yang terakhir, faqad kadzabukum bima taqulun fama tastati'una sarfa wala nasra wa may yadhlim minkum nudhiqhu 'adzaban kabira. Maka dikatakan pula kepada golongan itu, kepada golongan orang-orang yang ingkar tadi, golongan orang-orang yang menyembah nabi, golongan orang-orang yang menjadikan manusia sebagai Tuhan selain Allah. Sesungguhnya mereka yang kamu puja dan sembah itu telah mendustakan dakwaan kamu. Nabi Isa akan mengatakan kepada kamu bahwa aku tidak menyuruh kamu semua untuk menjadikan aku sebagai Tuhan. Dan tidak patut aku menyeru Tuhan selain Allah. Oleh itu, kamu semua tidak akan dapat menjauhkan azab siksa atau beroleh sebalang pertolongan. Dan sesiapa yang berlaku zalim di antara kamu, wahai umat manusia, dengan kekufuran, dengan syirik, dengan maksiat, maka kami akan merasakannya azab siksa yang besar. Imam Ibn Katsir berkata, Allah berfirman menceritakan tentang apa yang akan berlaku pada hari kiamat nanti, yaitu celaan kepada orang-orang kafir kerana mereka menyembah selain Allah. Sama ada yang mereka sembah itu malaikat, nabi, manusia, batu, patung, apa sahaja benda yang lain. Allah berfirman, wa yauma yahsyuruhum wa ma ya'buduna min dunillah. Dan ingatlah hari di mana Tuhanmu akan menghimpunkan mereka semua,
orang-orang yang tidak beriman itu dan apa yang mereka sembah selain Allah. Jika mereka menyembah patung, maka patung itu akan dibawa oleh Allah di akhirat nanti dan akan dihadapkan kepada mereka. Jika mereka menyembah malaikat, maka malaikat itu akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka untuk ditanya, adakah kamu yang menyeru mereka untuk menyembah selain Allah atau mereka sendiri yang memilih kesesatan itu? Mujahid, salah seorang tokoh ulama tabi'in mengatakan, maksudnya adalah Isa, Uzair, dan para malaikat. Atau lebih tepatnya, di antara contoh yang disembah selain Allah Subhanahu wa taala yang kita tahu dengan yakin bahwa mereka tidak menyeru manusia untuk menyembah diri mereka. Justru mereka menyeru manusia untuk hanya menghambakan diri kepada Allah. Adalah Nabi Isa, Uzair, dan para malaikat. Berbeza dengan keadaan Fir'aun misalnya. Fir'aun yang memang menyeru rakyatnya untuk menjadikan dia sebagai Tuhan, untuk menganggap dia sebagai Tuhan dan menyembah dirinya. Tentu Fir'aun pun akan dihimpunkan bersama dengan orang-orang yang menjadi pengikutnya. Sedangkan yang ada di dalam ayat ini adalah makhluk-makhluk yang tidak pernah menyeru sesiapapun untuk menyembah selain Allah. Fayaqulu a'antum adlaltum ibadi haula'i am hum dhallus sabil. Lalu Allah bertanya kepada makhluk-makhluk yang telah dipuja, yang telah disembah itu, kamukah yang menyesatkan hamba-hambaku itu, atau mereka sendiri yang tersesat jalan? Maksudnya, maka Allah bertanya kepada orang-orang yang disembah itu. Allah bertanya kepada Nabi Isa, kepada Uzair, Allah bertanya kepada malaikat yang disembah, Allah bertanya kepada orang-orang saleh dari zaman Nabi, sebelum zaman Nabi Nuh dulu, yang disembah selain Allah Subhanahu wa taala, yang dijadikan oleh manusia sebagai Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Adakah kamu menyeru mereka untuk menyembah selain aku, atau mereka menyembahmu dengan sendirinya tanpa kamu menyeru mereka? Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam surah Al-Maidah ayat 116 hingga ayat 117. Dalam nota, ia boleh tuan-tuan dan puan-puan buka pada muka surat 21 ayat yang menyebutkan tentang keadaan yang sama. Allah bertanya kepada Nabi Isa, adakah engkau menyeru manusia untuk menyembah dirimu selain daripada Allah Subhanahu wa taala? Saya akan baca ayat ini dan saya akan terjemahkan mengikut kepada apa yang terkandung di dalam ayat ini, sebab nak tulis terjemahannya sekali di dalam slide ini tak cukup tempat, maka saya akan baca terjemahan mengikut kepada apa yang saya faham dari ayat ini. Terjemahan yang tepat, terjemahan yang cantik ada pada nota yang tuan-tuan dan puan-puan pegang, juga ada di dalam terjemahan Al-Quran. Apa yang saya akan terjemahkan, bahasanya tentu tak berapa cantik, tapi insyaAllah boleh kita memahaminya. Wa idh qala Allah, dan ketika Allah berkata, Ya Isa bin Maryam, wahai Isa putra Maryam, a'anta, adakah engkau, qulta linnas, engkau berkata kepada manusia, ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah, adakah engkau berkata kepada manusia, jadikanlah aku dan ibuku sebagai Tuhan selain Allah? Qal, Nabi Isa berkata, Nabi Isa menjawab, Subhanak, maha suci engkau. Ma yakunu li an aqula ma laisa li bihaq. Tak patut aku mengatakan sesuatu yang tak betul. Tak patut aku mengatakan sesuatu yang bukan menjadi hakku. In kuntu qultuhu faqad alimtah. Jika betul aku mengucapkannya, engkau ya Allah sudah mesti mengetahuinya. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Engkau mengetahui apa yang ada di dalam diriku dan aku tidak tahu apa yang ada padamu. Innaka anta 'allamul ghuyub. Sesungguhnya engkau mengetahui segala perkara yang gaib. Ma qultu lahum. Tidaklah aku mengatakan kepada mereka illa ma amartani bih, melainkan apa yang engkau telah perintahkan kepadaku.
Ani'budullaha rabbi wa rabbakum, yaitu sembahlah Allah, Tuhanku dan Tuhan kamu semua. Wa kuntu alaihim syahidan ma dumtu fihim, dan aku akan menjadi saksi kepada mereka selagi mana aku hidup bersama-sama dengan mereka. Falamma tawaffaitani, dan ketika engkau ya Allah mematikan aku nanti, kunta antar raqiba alaihim, engkaulah yang akan mengawasi mereka, wa anta ala kulli syai'in syahid, dan engkau ya Allah adalah menjadi saksi ke atas segala sesuatu. Ini Allah firmankan di dalam surah Al-Maidah 116 hingga ayat 117 bahwa Nabi Isa tidak pernah menyeru manusia untuk menjadikannya, untuk menjadikan dirinya, untuk menjadikan ibundanya sebagai Tuhan yang disembah selain Allah. Karenanya Allah berfirman menceritakan tentang jawaban semua yang disembah tersebut, sama ada Nabi Isa ke, malaikat ke, ataupun orang-orang yang saleh dari zaman nabi-nabi terdahulu, mereka semua akan menjawab, qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya. Mereka menjawab, maha suci engkau wahai Tuhan kami, sudah tentu tidak patut bagi kami mengambil sesiapapun yang lain daripadamu sebagai pelindung yang disembah. Kita tengok balik kepada ayat ini, kerana Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala akan sebutkan dua riwayat, dua qiraat berkaitan dengan cara membaca satu perkataan yang ada di dalam ayat ini. Satu perkataan barisnya bertukar, maka maknanya pun akan bertukar. Imam Ibn Katsir sebutkan dua riwayat. Beliau mengatakan, qiraat kebanyakan ulama adalah dengan baris fathah pada huruf nun. Di situ ada perkataan nattakhidha. Nattakhidha, baris fathah pada huruf nun. Nattakhidha. Jika ia dibaca dengan bacaan seperti ini, maka yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya. Nattakhidha maksudnya kami mengambil, kami menjadikan. Jika dibaca dengan baris fathah pada huruf nun, maka maksud dari ayat ini adalah mereka menjawab, maha suci engkau wahai Tuhan kami, sudah tentu tidak patut kami menjadikan sesiapapun selain engkau sebagai pelindung yang disembah. Maksudnya, tidak patut sesiapapun makhluk, sama ada kami ataupun mereka, untuk menyembah sesiapapun selain engkau ya Allah. Makana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya. Tidak patut bagi kami untuk kami mengambil, untuk kami menjadikan Tuhan selain engkau. Kami tidak patut menyembah Tuhan selain engkau. Lebih kurang maksud dari qiraat ini. Dan juga ayat yang sama, perkataan yang sama juga diriwayatkan bahwa Nabi SAW mengajarkan dengan cara bacaan yang kedua, yaitu sebahagian yang lain membaca mengikut kepada qiraat yang diajarkan oleh Nabi SAW. Yang kedua yaitu nuttakhadha, yang bermaksud kami dijadikan, kami diambil. Jika perkataan ini dibaca mengikut kepada qiraat yang kedua, yaitu maka yanbaghi lana an nuttakhadha min dunika min awliya, maka ayat ini bermaksud maha suci engkau wahai Tuhan kami, sudah tentu tidak patut bagi kami untuk kami dijadikan sebagai Tuhan selain engkau. Dan maksud dari dua qiraat ini adalah berdekatan. Ada qiraat yang pertama, dia bermaksud tidak patut kami mengambil Tuhan selain engkau. Pada qiraat yang kedua, ia bermaksud kami tidak patut dijadikan Tuhan selain engkau. Dua qiraat ini menjelaskan tentang makna yang berbeza, tetapi sama maksudnya. Sama maksudnya adalah sesiapapun manusia tidak layak untuk menjadikan dirinya sebagai Tuhan selain Allah. Semua manusia tidak layak untuk menjadikan
sesiapapun yang lain sebagai Tuhan selain Allah. Menjadikan Tuhan lain sebagai Tuhan selain Allah, itu maksud dari qiraat yang pertama. Dan maksud dari qiraat yang kedua adalah kami tidak patut untuk menjadikan diri kami sebagai Tuhan yang disembah oleh manusia selain Allah Subhanahu wa taala. Dua qiraat yang berbeza yang memberikan kepada kita dua sudut pandang yang berbeza, tetapi kedua-duanya menjelaskan tentang maksud yang sama. Tidak boleh sesiapapun menyeru manusia untuk menyembah selain Allah. Sama ada menyembah makhluk yang lain atau menyembah diri mereka sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dzikr. Tapi engkau telah melimpahkan kemewahan kepada mereka, kepada datuk nenek mereka, sehinggalah mereka lalai dan cuaikan ajaran agamamu. Perkataan nasu bermaksud mereka lupa akan zikr, peringatan yang datang dari nabi-nabi terdahulu. Imam Ibn Katsir berkata, mereka telah hidup untuk tempoh masa yang lama, sehingga mereka telah lupa akan peringatanmu. Mereka lupa apa yang telah engkau turunkan kepada mereka melalui lisan para utusanmu, yaitu seruan untuk beribadah kepadamu sahaja tanpa menyekutukanmu dengan sesuatu apapun. Ayat ini menjelaskan bahwa jika manusia menjauhkan diri dari peringatan Allah, maka manusia akan lupa akan agama. Mungkin banyak di antara umat manusia yang di antara kerabat kita, jiran kita, sahabat kita yang masa kecil dulu telah pun belajar agama. Dan apa yang dipelajari masa kecil itulah yang menjadi pegangan di dalam kehidupannya. Dia akan sholat mengikut apa yang telah dipelajari sejak kecil dahulu. Dia akan mengikuti rukun iman, mengikut kepada apa yang telah dia pelajari masa kecil dahulu. Jika ia berkekalan seperti itu, kebaikan yang diajarkan sejak kecil terus dikekalkan, maka boleh jadi mereka sentiasa berada di dalam kebaikan. Tapi keadaan manusia selalunya tidak seperti itu. Jika manusia sudah dilimpahkan kemewahan, diberikan kesenangan, maka apa yang telah dipelajari dahulu mudah untuk mereka melupakannya. Peringatan-peringatan yang disampaikan dahulu mudah bagi mereka untuk melupakannya. Sehingga di dalam agama kita mesti sentiasa mengambil peringatan. Di dalam agama kita sentiasa mesti mencari ilmu dan mengambil peringatan. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Berikanlah peringatan, sesungguhnya peringatan akan sentiasa memberikan manfaat bagi orang-orang yang beriman. Maka ayat ini mengajarkan kepada kita bahwa semakin lama kita berpisah dengan peringatan-peringatan dari Allah Subhanahu wa taala, maka semakin mudah bagi kita untuk melupakan kebaikan-kebaikan di dalam agama. Karena kebaikan-kebaikan di dalam agama adalah sesuatu yang mudah bagi syaitan untuk membisikkan agar kita melupakannya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tahniah kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sentiasa hadir dalam majelis ilmu yang bukan tujuan utamanya adalah untuk kita mendapatkan ilmu yang baharu, bukan tujuan utamanya adalah untuk kita setakat mengisi masa yang kosong, tapi wadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Ambillah peringatan, berikanlah peringatan, kerana peringatan sentiasa memberikan manfaat kepada orang-orang yang beriman. Jika yang terjadi pada kita seperti yang terjadi, apa yang disebutkan di dalam ayat ini, Allah berikan kepada mereka kemewahan dan kesenangan, sehingga mereka lalai dan melupakan peringatan dari Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita tidak tergolong, kita dan ahli keluarga kita tidak tergolong pada orang yang diceritakan di dalam ayat ini. Wa kanu qauman bura, dan jadilah mereka kaum yang binasa. Perkataan bura diriwayatkan dari Ibnu Abbas, maksudnya adalah kaum yang binasa. Sementara
Al-Hasan Al-Basri dan juga Imam Malik meriwayatkan daripada Al-Zuhri mengatakan bahwa maksud dari buruk adalah kaum yang tiada kebaikan pada mereka. Pada ayat yang ke-19, faqad kadzabukum bima taqulun. Mereka ini, mereka yang disembah tadi, Nabi Isa telah pun mendustakan dakwaan dari orang-orang yang menyembahnya atas apa yang mereka katakan itu, yaitu orang-orang yang kamu sembah selain Allah itu mendustakan pengakuan kamu yang mengatakan bahwa mereka adalah pelindung kamu, bahwa mereka dapat mendekatkan diri kamu kepada Allah dengan menyembah mereka, dengan menjadikan mereka sebagai Tuhan. Fama tastati'una sarfa wala nasra. Oleh itu, kamu semua tidak akan dapat menjauhkan azab siksa. Kamu semua tidak akan beroleh sebarang pertolongan. Artinya di akhirat nanti mereka tidak berdaya untuk menghalang bencana yang akan menimpa diri mereka, tidak mampu membela diri mereka dari segala kesusahan yang Allah Subhanahu wa taala sediakan kepada mereka di akhirat nanti. Dan di akhir ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yadhlim minkum," dan sesiapa yang berlaku zalim di antara kamu. Imam Ibnu Katsir menyebutkan bahwa kezaliman yang terbesar yang dimaksud dalam ayat ini adalah syirik kepada Allah, yaitu menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Tentunya ia berasaskan kepada apa yang Allah firmankan di dalam Al-Qur'an, "Innasyirka la zulmun azim." Sesungguhnya syirik adalah kezaliman yang besar. Nuzikhu azaban kabira. Sesiapa yang melakukan kezaliman, yaitu syirik, maka kami akan merasakannya azaban kabira, azab siksa yang besar, wal iyazubillah. Semoga Allah lindungi kita, Allah lindungi tuan-tuan dan puan-puan dan semua ahli keluarga kita dari azab akhirat. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ini yang saya boleh kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan di dalam majlis ilmu kita. Di petang hari ini banyak pengajaran-pengajaran yang tadi kita dah pinjikan di dalam pertemuan kita petang hari ini. Di antaranya adalah Allah mesti menunaikan janji. Allah tidak lupa. Allah mesti menunaikan janji. Jangan menuntut Allah. Maksudnya, jangan kita anggap bahwa doa yang kita pohon kepada Allah adalah untuk menuntutnya, takut-takut dia terlupa. Bukan itu. Allah mesti menunaikan janji dan Allah tidak lupa. Yang perlu kita tuntut sebenarnya adalah janji kita kepada Allah. Apa yang kita dah azamkan untuk kita buat kepada Allah, apa yang selalu kita janjikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, pengajarannya adalah para nabi dan orang-orang yang saleh tidak menyeru manusia untuk menyembah mereka. Semua menyeru untuk hanya beribadah kepada Allah. Semua menyeru hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, kesenangan dunia boleh melalaikan. Jika kita tidak bersyukur kepada Allah, kesenangan dunia boleh menjauhkan kita dari Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'la wa a'lam. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Puan. Syukran. Jazakillah khairan. Jazakallah khairan Ustaz. Jazakumullah khairan.